Liuhusi meza asembleia aldeia ne'ebé maka halo servisu kona-ba verifikasaun dokumentu ba eleitór sira-ne'e, ne'e hili hosi asembleia aldeia. Entaun ida-ne'e sira na'in-tolu ne'ebé mak hanesan ohin ha'u dehan, prezidente da meza, sekretáriu meza no eskrutinadór ne'e, ne'e deside hosi asembleia aldeia, kompostu hosi xefe aldeia ho komunidade sira ne'ebé mak iha aldeia ne'e laran, sira mak deside na'in-tolu ne'ebé atu halo servisu ba verifikasaun dokumentu no espésie ita bolu dehan polling staff, hanesan eleisaun jerál sira-ne'e mak iha. Administradór postu la iha kompeténsia no administradór postu la halo intervensaun ba iha meza asembleia ne'e tanba tuir lei hatete katak só na'in-tolu ne'e mak bele iha kompeténsia atu halo servisu eleisaun ne'e tomak to'o prosesu apuramentu finál no prosesu apuramentu iha nivel suku hotu tiha mak administradór postu simu de'it akta sira, aktas apuramentu sira, aktas simu kandidatura sira no rezultadu de votasaun ne'e, administradór simu de'it ida-ne'e depois de apuramentu suku hotu no lori ba iha postu administrativu. No hodi bele kontinua halo relatóriu mai iha administrasaun munisípiu, no administrasaun munisípiu enkamiña ba iha Ministériu Administrasaun Estatál. Em termos de financiamento, ne'e jere husi administrasaun postu ka? Em termos de financiamento, hanesan ita-boot sira hatene, orsamentu ne'e, to'o agora la, ami seidauk hatene orsamentu ne'e hira ba munisípiu ami la hatene, maibé ami rona de'it katak orsamentu ne'e Ministériu Administrasaun Estatál transfere ba iha konta administrasaun munisípiu. Administrasaun munisípiu transfere fali osan refere ba iha konta STAE munisípiu sira mak jere kona halo jestaun kona-ba orsamentu operasionál sira ne'ebé maka liga ho eleisaun suku nian. Signifika tuir ita, signifika katak ida loloos organiza ne'e mak husi CNE no? Sin, ida ne'ebé mak organiza eleisaun ne'e rasik mak CNE ho STAE. Tanba sira mak órgaun ida ne'ebé mak órgaun eleitorál ne'ebé mak iha kompeténsia loloos iha baze legál hodi hala'o eleisaun suku, tantu eleisaun jerál sira-ne'e, ne'e STAE ho CNE. Agora, administradór postu sira, hanesan tékniku ida de'it, ne'ebé mak fó apoiu kuandu wainhira iha sentru votasaun sira mak mosu dezentendimentu ruma, mosu problema ruma kona-ba prosesu simu kandidatura, administradór postu bá apoiu meza aldeia ne'e atu bele fó solusaun no solusiona problema, nune'e eleisaun ne'e labele para, no eleisaun ne'e tenke la'o tuir nia regras ne'ebé mak iha. Agora, iha munisípiu Manufahi, iha kestaun balu maka iha postu Same, espesialmente iha suku Babulu, eleisaun ne'e la'o kuaze 24 horas. La'o oras 8, maibé la'o 24 horas tanba bazeia ba númeru eleitorál ne'ebé mak iha, no bazeia mós ba pesoál ne'ebé maka apoiu ba meza eleitorál na'in-tolu de'it, entaun labele halo buat ida, entaun sira tenke halo servisu ne'e liu oras ne'ebé mak determinadu hosi lei. No iha suku Babulu ne'e, iha aldeia ida, aldeia naran Nunufua, aldeia ne'e maka kandidatu sira konkorre primeira ronda, sira empata, no ba segunda ronda mós empata nafatin, no agora daudaun kandidatu na'in-rua ne'e la simu sé mak atu liu, sé mak atu sai xefe aldeia, ne'e agora daudaun ita pendente hela, no sira-nia urnas refere, no haruka mai iha apuramentu suku, la iha solusaun, no sira la autoriza atu loke urnas ne'e, tanba sira na'in-rua draw hotu. Entaun, ami koordena ho parte administrasaun munisípiu, administrasaun munisípiu koordena fali ho mai iha parte legál nian iha estatál. Administradór postu ha'u rasik halo relatóriu, ha'u prodús relatóriu ida, kona-ba prepara mós akta sira hotu, komesa hosi inísiu to'o apuramentu iha nivel aldeia. No haruka mai administrasaun munisípiu, nune'e bele haruka mai iha estatál, hodi haree, hodi verifika no analiza kona-ba parte jurídiku nian, parte legál nian, no parte tékniku nian. Tanba agora daudaun iha aldeia, iha territóriu tomak, aldeia ida naran Nunufua ne'e, aldeia, xefe aldeia seidauk iha. Mezmu ke xefe aldeia sira territóriu tomak eleitu hotu ona, maibé espesialmente aldeia 55 iha Same Vila, iha de'it aldeia ida, hosi aldeia Nunufua ne'e mak kandidatu na'in-rua atu tama terseira ronda, mas terseira ronda ne'e lei la. Entaun, difikuldade boot ne'e ami hasoru mak ida-ne'e. Agora, kestaun infraestrutura, kestaun sira seluk liga ho prosesu eleisaun, hanesan administradór postu, ha'u apoiu 100%, apoiu 100% prosesu tomak, prosesu saida de'it, servisu saida de'it ne'ebé mak governu sentrál planeia, hanesan administradór postu, hanesan mós autoridade, servidór povu ida iha Manufahi, liuliu iha postu Same, ha'u prontu atu apoiu 100%, kualkér situasaun, no kualkér tempu ne'ebé maka Estadu presiza, ha'u prontu apoia. Di'ak, hanesan autoridade lokál ida iha munisípiu ne'e rasik, ita hotu hatene katak estudante sira iha preokupasaun ba iha transporte atu ba eleisaun segundu ronda ne'e, maibé estudante barak maka fó sai katak sira sei la bá vota esaku. Hanesan autoridade ida oinsá? Tanba hanesan autoridade atu hatete katak estudante sira iha direitu de votus. Sira iha direitu para atu fó sira-nia votu sira ba sira-nia lideransa komunitária. Maibé iha lei mós la hatete katak obrigatoriamente ema hotu tenke bá vota. Tanba pesoál hanesan ha'u, ha'u labele obriga, ha'u iha podér atu bele fó informasaun ba ha'u-nia komunidade sira katak iha loron eleisaun ninian, liuliu 28 Outubru liubá, hotu tenke bá vota, nune'e bele hetan ita-nia xefe suku no membru konsellu suku ne'ebé mak iha suku ne'e, ne'ebé ho kualidade. Maibé kestaun transporte, kestaun mobilizasaun ne'ebé maka estudante sira-nian karik iha nasionál atu bá iha munisípiu, ne'e pesoalmente depende ba sira ida-idak nia vontade, boa vontade. Maibé hanesan sidadaun labele lakon oportunidade, mas hanesan sidadaun tenke buka meius de tal maneira oinsá mak atu bele to'o iha sentru votasaun, to'o iha aldeia ne'ebé mak nia halo rejistu ba, hodi ezerse ninia votu ida, nune'e bele determina prosesu dezenvolvimentu iha ninia aldeia rasik no nia suku. Karik realidade ida-ne'e mak sira la bá vota, hanesan autoridade ida, saida mak ita husu ba sira? Atu hatete katak se sira la bá vota, signifika sira la kontribui ba prosesu dezenvolvimentu sira-nia suku laran. Tanba saida ha'u dehan ida-ne'e? Tanba eleisaun órgaun suku ba tinan ida-ne'e, ne'e importante tebes, tanba órgaun suku ba tinan ida-ne'e sira atu halo planu ne'ebé mak di'ak, bazeia ba númeru populasaun ne'ebé mak iha, bazeia ba nesesidade ne'ebé mak suku ka aldeia ne'e hasoru, atu nune'e bele halo governu sentrál bele bazeia ba dadus sira hotu no hodi halo dezenvolvimentu ba sira-nia suku no sira aldeia ne'ebé mak sira hela ba. Karik eleisaun segundu volta ninian iha suku refere, karik ida-ne'e mak sai nafatin tama ba terseiru ronda, oinsá? Normalmente iha lei númeru 9/2016 la hatete katak eleisaun ne'e tenke bá to'o terseira volta. Maibé iha terrenu, kuandu akontese hanesan ne'e, ne'e hanesan autoridade, ha'u la iha kompeténsia atu bele foti desizaun, maibé ha'u tenke prodús relatóriu ida ho faktu sira hotu, ho fatura sira liuliu kona-ba akta sira ne'ebé mak akta apuramentu simu kandidatura sira hotu, no haruka mai administrasaun munisípiu, administrasaun munisípiu atu bele buka dalan oinsá mak haruka mai parte legál ninian, atu bele halo verifika no analiza iha aspetu jurídiku, aspetu legál, no aspetu tékniku, nune'e bele foti desizaun, tanba lei rasik la hatete dehan tenke vota dala tolu. Ha'u la rona tiha lista ne'e, ita telefone to'o ana sira. Ha'u la rona tiha, ha'u yang lebih grafik dia. Grafik lah. Dia, dia, dia.